Rugamba nteba gutabara nkabanguka mu gufora, agacumu kanje nakeretse umusozi kiyigira umusore. Ngira ndakaneganegane ngaha ndamukanye n'abagize akaranga ubuhizi bwa minsi yose. Amahoro iwacu, amahoro iwanyu, amahondo asubire kwera ahereye aho yahora nk'uko byahora kuva na kera, ntibimere ko n'ubu mu myaka yose se mwampaye inkamwe. Ndabaramukije amahoro, amahondo asubire kwera iwacu n'iwanyu. Ndi mugambi uzira umugayo, sinigeze ndota gutinya hakoraniye izindi ndanga. Ico narahiye nkarengwa no kurengana aho babiri canke abarenga bakoraniye kw'ijambo nk'iri ryaduhuje uyu munsi ryo guhana inka n'abageni. Ndaje ndikibagarira ca rubangisha, ntabangurusha nabagariye nkiri muto, nca nkura nkunda hakoraniye nkamwe, ndabikundisha abo tungana n'abankuriye, barankundira, barankurikira, barabihurumbira. Ari naco gituma mubona kuva hariya mu Rwanda rwa Gasabo gushika mu Burundi bwa Nyaburunga, twese twaje ngo tube turibukanye mu majambo aryohera ugutwi agashikira umutima ingene sogokuru na sogokuruza aho hambere bahana inka n'abageni. Abari ngaha namwe hirya no hino ndababona, umutima ukaja mu kibanza, kuko nzi ko mutigera mugenza umugongo ahavugirwa nk'iryo sogokuru yadusigaranye. Simwe numvise ko mwumva hayagwa nk'iryo rya sogokuru na sogokuru ugaza mukirirwa ntibwira, mukarara ntibuca, ibibondo navyo bikabafatira ko akarorero keza ko gukura bakundana, kuko bamye babita basangira kiyago, basangira impuzu ngo itabuke, bakayisangira ipfundo riheze, bagasangira kumvikana kwamye kuranga abo hambere. Ico nico numvise umutima usubira mu kibanza, kuko ndazi ko nuwohesha ku mutima w'urukundo mutohengeshanya kumusubiza mu ruhongore rwo basangira nzira. Numvise ahayagira abarenga babiri ntiko bariko bayaga bahuza turi nico duhurirako. None ndaje ndi gitwe gitwenze intore, ngire ndabivugire ngaha mu Burundi bwa Nyaburunga, bizosamirana aho hose ijwi ryanje rishobora gushika. N'umunsi noshika mu Kirundo bakumva ko nzi ico Kirundi ca sogokuru na sogokuruza, bazohaguruke baneganege, bafate icumu n'umutama nabandare batarwaye nk'uko ndiko ndabigira uyu munsi. Duhurize hamwe amajambo aryohera ugutwi agashikira umutima yo kwibuka nyingene sogokuru na sogokuruza aho hambere bari bubatse ibi bihugu byacu babicishije kuri uyu mugenzi atahandi ugerwa wo guhana inka n'abageni. Mwava mwumva ndiko ndagerekeranya amajambo mugire ngo ni ibirogano canke ni ivya mu mikerano, nanje nabihawe n'abo hambere, kandi baca batubarira bati bihanahane mu mihana iwanyu, nivyo bituma ibihugu byacu bicitwa ubwo vyitwa. None reka rero mvuge kumwe bahora bavuga nka Yezu Kristo yigishiriza mu masinagoga. Yarava mu Cibitoki akagenda mu Kirundo abanje guca Imakamba, bikabwirwa benshi bikumva bene vyo. Nibo bari bavuze bati aho ubwanwa bugeze ubwana burigirayo. Barasubira, sinzi uwo bababwiye bati tera akabyino, ati ndindiriye akaviyo. Mu kanya rero ndatera akabyino, mugabo ndarindiriye n'akaviyo, kuko twebwe twoga twegera inkombe, twogera kuryo mwayaze. Iyo mutayaga muhuza ngo muripfundike umunoni, hanyuma muritura muryango wagutse, nanje nzanye uwundi wagutse, mugaca mutangura guharurira iminsi ku ntoke, rya sango tukaca tubona rirashitse ariryo ry'uyu munsi. Twoga twegera inkombe, iyo mutayaga muhuza ntitwari kuba tubakikije turi ngaha. Ndabigarukako. Hari n'uwundi murabona ukuntu hasi ko ngana, imyaka irandemereye, sinzi baramubajije ikibazo, mugabo ndacibagiye, mugabo nibuka inyishu yaciye avuga ngo baza bukuru ni wakuze, bukuru rero ni wewe, ariko nawe butoyi ndakugarukako. None rero ndakubaze, mu Kirundi bavuga ngo uca urubanza rw'umusozi awicarako. Intango n'intandaro y'urubanza nta wiyizi kubasumbya, mugabo rero ndabibarize mwebwe nyene bandara nkeye mbona mukeye mu maso, kubera abavyeyi bahejeje kuyaga bogera kuryo mwapfunditse. Nkubaze rero, aho nta woba warigeze kurara utariye canke ukarara utaryamye, ushaka ko ikiri ku mutima cururuka, ugahura n'umugenzi akakubarira ati kuko mu Kirundi nuko uravye gusa bari nica kubariye, akakubwira tuzi n'amakuru ga mwene mama, uti ndayabwiwe. Tabona burya naho ukwiriga uragenda ukarara uragenda ukagendera no mu nda y'indege uja mu mahanga, uzohava usanga ibihambaye wabirenganye mu Burundi bwa Nyaburunga wa mugabo. Babarira uwumva mu Kirundi, naho ngo ukebura uwumva ntamara ibinongo. Baragucira agace uragacira umutwe, karagucira inzira uritambukira, urashika aho bari bakurangiye, uhasanga umwigema abereye ijisho n'ugutwi n'umutima vyawe, yarahejeje kwahirira inyana kandi yazongeye amazi. Utangura kugira amajambo amajanja, ubura aho ubihera naho ubihereza. Vyatevye mu Kirundi c'iwacu uti ndagize bwakeye. Ati nahora numva hini wanyu bavuga abantu beza, yewe sinari bwabone Murondo abasa nayo kwiteke. Mbarira iwanyu wa Murondo, jewe nzoze kuhasaba. Ati nahanyene ntogore wahashitse. Ati ndahaye ndahabona mwene mutama. Ati mugabo rero ngire ntere iyindi ntambwe, aca atera iyindi mpundu. Uti ntoterera mwijwi kumwe k'umuririmbyi nahora numva aririmba i Burundi yitwa Mukosamari, ntiyomenya ko namukunze. Ti wa mukobwa, mbwira akazina kawe. Urarinda wa mugabo. Mu Kirundi nta mukobwa yivuga izina, mugabo kubera muri uwo mwanya uragiye itaca akatsi, kandi ubabaye ni waborogo, ubandwa ni wa rubanda, urabandanya. Ati barakubwira izina ryiwe, uterega urambarira izina ry'umuvyeyi, kuko naje umunsi nokenera ijambo rikuru rikura yandi, sinzoza nitwira izina ryanje, nzobarira umuvyeyi ashikira uwundi muvyeyi, bayagire ku gatobotobo, banshikire ku ijambo rikuru rikura yandi cari ku mutima cururuke. Naho wari wamugobereye akakubarira izina ryiwe, ry'umuvyeyi niwe waryibarije, ucuribwira umuvyeyi wawe uti shikira uwundi muvyeyi hariya hakurya i Burundi, mubwire uti hari umwana ngaha ashaka kuba umwana mu bandi ngaha iwawe. Sha dogiri dogiri dogiri, ijambo bayaze bagahana isango ry'uyu munsi, none rya sango ryageze. Uwo muriko murayaga ivyo vyose kuri uno muhingamo rero n'uwo uhora wumva bita Kinyange, kinyagirwa ntigitote, cakirwa ntigituragare, mutukura w'abahungu ntatukanira ubwaraye. Numvise ahayagira abarenga babiri, niko bariko bayaga bahuza, turi nico duhurirako. None ndaje hari ico ntari bwakubwire mwene mama. Je narigeze kuzinduka mara urubanza, nca nsitara urugamba, ndamara umwaga umwampi magwa akayabagu n'intambara buniha bwansi ritanihiza mu nka gomanya imidogeza nsiga icubwa cinovora icumwa simba umukuba mvyagira umunyika. Aho niho havuye izina uzumva n'abandi bikugura amavuguvugu mavarugamba. Nari ntore mu bandi, nkaturira mu mitana, nkarekurira mu mitangara, abatinya bakarindira, ngatahana ngorore yakeme, nkayiteka biryamana inkuyo bikavyukana inkoni. Inka narengukanye mu muhoro igahura n'ikigabo kirekire cane, mugabo kiterekwa nk'ibi turiko turayaga uyu munsi, kagikubita umutari w'ihembe mu mutwe. Nyina ngo mutere ntiyandimira, umwana ngo murase ntiyansigariza, se ngo mutere ntiyaterama, umugore ngo mutere ntiyarakirara hano arakarara iyo bwije ageze. Ngo numva arekuwe nabi iwe ntinyana yishwe n'amata, nta wundi muti nca ndayirekera murasamarira amenyo ku mabuye amara imbuga yavura umwana na nyina basubizanya ku mwikomo. Ndiko ndabivuga nishongora, mpura n'ikindi kigabo kirekire kitari kiza aho urugamba mpejeje kugwana rugera, kimbaza aho uruzi njabuse rugera, ntumuremure nkawe rwari kumugera mu ndo, mugufi nkanje rukamujana. Ni mugabo jeho ndaruciyemwo umuhongo rucitse umuhora, ndarujabutse nishongora, abansi bamparahara batari bumpamvye. Sentamba ca nkubitira agasera gaseguye imfizi nka zari ziranzwe iyo zari zaraciye amararo. Umuganwa w'iteka nakunda akampa mbabazi y'iteka, nkayirengukana imirambi itanu, abasi barahanuka nka hariya bagashika nka hariya bayiharahara batari buyihamvye. Rubangisha mu miremesho ntabangurusha ubija ca nkubitira bitebera mu nku y'inkono ivuga mu ntanga, ariko ryari risigaye ari agatangaza, amajambo ari nyawa mama mu gahanga. Reka mbanze nsubire ndehe uko nahora ndeha, ntimugire ngo niko niyunguza ikirato mwampaye inka. Nkamwivuga ziriko zirataha akampa bitamitamiza amazi nkoro n'umukondo, nkamwivuga hageze mu mashoka ya bukeya akampa bisha zishibuza icarira icakunze icakirizo kiri ku ruhimbi. Ni ntawagusavye ngo asonze, ntawaguhevye ngo arambe, nzogusaba nitonze ungabire mu gitondo barambariye kuwakuganyiye zigituruka zigera gutaha wari murengereje. Sinamuvuga rimwe ntiyazigavye rimwe, yarangabiye arampetera arampa nkari y'amakabi ituruka ikwakwanya itaha ikabirije n'ibigabimba kamisaya nayigabanye indoka mitima zitashe. Iyo nka ntita umuhari wa ntunda, igice caraye ku nkanda y'uruzi ni mugamba mugunga igunga izindi ku bwato. Nibishiba bisuka zimwe kumvi ziranengereza igisabo ikanezereza abakirizi. Umunsi nagenda kuyigabana bikaba twagendanye bitazi iyo ndoyige byagira ngo nagiye gukura agahama, ndabitangaza nserutse nserukana umuhama w'impogazi. Nayishoreye rishinze umurango ndayishikana ari kirebareba ngo mpitire mu gatira umugore wanje ahitira kuyiraba ngo vyuke mpura ariko aramemwa memwa, ntibe mugore wanje kunezerewe washimye. Ateko cane mugenzi nashimye. None ga mwiza w'inzobe ko washimye, nkaba nzi ko umugore w'umuhinga ari we muhinga woho ko washimye nkuyise nde? Ati yo nka ndayise ingeregere yangira bugingo ni igitare c'akamenge catswe kuguteranya nabo mwagendanye Kinyange wanje. Murumvaga basha nawe mukaje urabitoye nka ntawe utoyita n'umwana yoyita yitwa bigeni bigeni imvura bitayivuba inkiryama irambije ikavyuka ibombotse. Iyo nije nayigabaniye je rutuma ku mitari bagatuma ku mitimburo Kinyange kinyagirwa ntigitote cakirwa ntigituragare mutukura w'abahungu ntatukanira ubwaraye nka nyabworo bwa nzobigirante. Ndamuvuga ntamuzindwa umuganwa wo ku nama yayinkubitiye inkoni mwitaba ry'umugongo, umunsi nzinduka kumuganyira nkamusanga ku nama ariko araje inama nabo yari yaramaze kugabira. Iziwe zigakubitira rimwe umuvumero, natwe abasavye tugakubitira rimwe ibifukamiro. Ntibiganza bigaba inyambo. Ati sabwe ntiganza usabwe se, biganza bigaba inyambo, kubita amashi ku yandi ngira uko wagize abandi. Atushima nganza ngasabwa n'inka yanje musabwa yarayihweje inyana kandi ifise iyindi munda. Ndakugabira n'ivyaje kera ugumye wigenza nk'abasavyi, ndakugomwe ndaguhetere singanya singo we namukamo bakame nk'abakaravye mu Burundi bwa Nyaburunga. Arayinkubitira inkoni mwitaba ry'umugongo, ndayishorera nishongora ngo ishiki wanje ishikura ishingura, shimira uwayimpaye, mpamagara umwana mu ntangaro ntikibondo. Ati rugomero rugonda amahonda ku muhori wa ndiyumviye, ntinzani nijishe ndayihaze nayihawe n'uwunkunda, ndayemera ikibarira vyari kibamba kandi yamuka mu nyambo ja ndayita ingeregere yangira bugingo, yariruka ntibatera umuhinga wo kuyitera, yayitega imfizi mu mataha. Nisonga y'ikiganda isonge kirya iburyo igateza iry'ibubamfu, myambi y'ibiswaswa ntigira nyaringa zikura nyarengwe ku kavumba kwa yinasenge, ariyo rutamura intega ruca mu birezi, inkumi ya biganiro umuhari wa bihayi n'ibihonzi bihondera umuhura mu muhora, imbavu ntizihomberane. Zaratahanye ingoga zivyukana ingoma yuzuza igikwiyano, ndazibanza inkuyo ndazigwatiriza ubukombe mu kurisha, ndazireka zihera ku muvumba zirisha umwagambo zishoka uko nshaka je maboko y'ingira kimazi. Nari najanye n'ubuhungu busiba kuragira ntibusibe gusigana, ndabusaka ndabusakuranya nanje aho hambere narumwambarangwe, narayihara nkayihanyura vyaje imbizi nkayambara inkindi, sinari bwajunda n'umutari mwitaba intambara igeze muri muntu rinde. Nari naratanze abaganya kugarukira abaganwa je bita didi mihari hasi mihami ihwanije imihana haruguru y'urugo kwandiyumviye. Izambambuye nazibanje imbere, izanga ijunda ndazirasa mu ntutu y'ibere, ntaniyita bitigira imvamurwa imvamuraro zirukira ukwihamba. Uwashengeye tugica imihigo yashengurutse ndaziyisasiye, ati mbega rwiyisasira amavubi kubaga wifasha. Reka sigaho simbaga nifasha, ahubwo umurango wabaye umurengera. Jewe intambara yatanguye izuba rikimena ijuru, sinari bwayigeze mu mashoka je rutagaye intabaza, intambara igeze muri muntu rinde. Naciye mvaho ngabanye umuganda w'umurengerano uhora uhumbira uwabanguriye bitera inkamatutsi. Je nta muganwa atangabiye, nta mararo ntaraye, nararaye inyuma ya gihinga atari gihinga munsi ku muganwa ndamvya atari nyamuramvya ku nzira. Angabira inka birimba ndirimba mu bagenzi, ndayijabuka n'akagege igenda igororo izosi, ndayishinga n'agahondo ndayikama umuhondo mpembura ibibondo je ntugeze uruyange. Iyo nka ntikwega mu gutaha, yarashika ibikingi bikishika, yaranena intabe ikaryama intangaro, yarategura muri munyonyi ikavyara muri kigarama, yanywera mu ibenga igakukiriza ku nkombe, ikavyagira mu kiyayi ikahayagira n'ubukombe, mu mezi 9 tukabona icera mu cakunze. Irangarukira mu magira ngega umugera umugore ari umugenda umwana ari umunambe mu gihe ca nzobigirande. Ninka bagaye imbaga nkayishima ingoma nkayigerera ku bwato nkayishima umureto bikari bikamishwa biri ngo uwamfasha kugatamba ubu n'umukamisha, ndakeka ko yaroye kuvubikira amaza. Uwundi yagatamba ni wazikama, yemwe ndakeka ko yaroye kuvuruganya mbazano. Uwundi yagatamba sindamubona ngaha, yari umusore nakunda twigana kera, acananirwa na biyoroji twigana mu w'icenda, yagarukiriza ngaha aja mu gikomando, ashikira muri mobile arwanira itenga, ja numva bambariye ngo ubageze mu Rumonge, hari naho bampenze sinzi yageze n'ubu, sinzi ko ariho n'ubu nama ndarondera. Kandi iryo si rementanya uko niko byagenze, ariko ko muri ngaha nimwe kiremesha mungumirize cane hirya no hino, mbeko mbona muri benshi muri bake b'urupfu gusa, nirwo rudahaga nirwo rudashima, muga nkabura amashi yanyu nkabura agahogo kanyu. Yego ubu rero ndabumvise ndabumva nkarema munda, kuko sinkomeye mu biganza amabavu ni menshi, je naramaze kurufuna imyaka n'iyindi, ariko ubu nagahengwe he ngumiriza numve. Nguwundi. Kandi yagatamba ubu n'umuboyi, yari mu banyamidari twigana inyabihanga. Amashuri aramunanira, ntiyamaze iya gatanu. Mu nyuma abona ko ubuzima ari ikigoye, amanika mu gisagara kubaza ico rirenza, acashikira mu gikona akora mu kibenga. Namuhitanye kare ntingo tuje gutamba, ati: "Bwana Kinyange, jewe ubu ntungora, urabona ko ibiro vyanje biri mu gikoni, abatamba ni mugenda, urabona singira umwanya, ubu mbarizwa mu mbabura." Mwe mufise umwanya mutari mu gikoni, mungumirize nashimye, mungumirize ntambe. Reka ndiko ndabahenda, sinzi gutamba. N'uwo muboyi je naramubariye: "Rehumviriza mugenzi, je nkuremeshe, nigikomeye si uguteka canke gutamba. Imana yaraduhaye ingabirano nyinshi. Hari uwuvyina agatamba yize amashure, hari uwurima akorora akora akazi ka leta, n'abakora mu gikoni twita ababoyi, abaturerera abana mwita abayaya. Ntigikomeye si ico. Nimba umurimo wawe ari uwo gukinjika, raba igikorwa cawe ugikorana ubwitonzi, uzungagije irya mbabura gushika igashuha, utora umuceri neza, utonora igitoke, ugateka inyama neza, wasekuye isombe harya ku muhingamo canke ku mutaga. Nyoko buja atasha ati: 'Ni wewe narondera', ati: 'Wewe uri uwa kera, twadufaranga leta yatwemerera na ya politike yerekeye imishahara, ninayibona kuri konti ndakongera 5.'" None bavyeyi, impundu ni yanyu ihawe ibibondo, mungumirize nashimye. Burya nari kurindira mugabo biranka, numva havuga impundu jewe ndahungungwa. Abo ngaha basavye ngo ntere impundu, uwagabanya carasaba ngo ntere impundu, uwagavye inka carasaba ngo ntere impundu, n'ibibondo vyasavye ngo ntere impundu. None abaraha hirya no hino, namwe impundu ni yanyu, kw'izina ry'umuryango, kw'izina ry'abavyeyi, kw'izina ry'abaraha, kw'izina ry'uwagavye inka, kw'izina ry'uwagabanya, ingumiriza nashimye. Wewe ndirimba sindambirwe, inka ndirimba sindambirwe, hano mbazano z'urwamo, we mbazano z'urwamo, mwiriwe mbazano z'urwamo, we mbazano z'urwamo, zantumye zantumagije, zantumye kwa magambure ngo akana k'inka karashonje. Yaraga ikibabaje umwungere kimutura mu ntara atabaye basha. Jewe umwaka urimwo uruzuba uhora usasa ibiganza kw'ijuru, mariza n'amaza zikandangamiza, amarira kuzura amaso, nkazinduka mu barima ntibamare. Bamwe bazi kiraza inyana kikayiramutsa, nibo bazi ciriza inyana kikaramutsa nyina wariraye, iragera imbavu na nyina ku bwato zikimira guhiga. Yemwe beza b'inkamwe, ngo hano twijandajandire, ngo hano twigendagendere, twizindukire kare cane mu migini z'imiringimbi kazimuruka abagabo, zirarengeje, zirarengeje ndengutse. Ngiyo kirara kiraza umutima ku mutavu, ndayumva nkaramba, nayo iravumera ivumeza umuryango, nkivuga uwayingabiye. Erega irataha yuza yuzuye umuhora, gushika ikavumera ivumeza umuryango, nkivuga uwayimpaye. Tambuka twigire bitamo bitamiza amazi, nkoro n'umukondo bishiba bishika ibikingi bikishika, ndakumva nkaramba. Yemwe bayo, yemwe baco bumwe, mbega nyovuye inyambo we, mbega nyovuye inyambo we, mbeko mbona urishura aramanga urangamiza ibisiga, ubona agasinde ku muyonga katari gaherutse guhungabana iremba. Erega ndakuzisha urangamiza agacu kwijuru, uti Imana y'amarari izotugabira burira, ntibugera ku mpeshi hazogera kw'iremba, zizogera ku gishuka. Yo yo goga amariba ya ndembera ikajabuka. Iyo mba nari Imana basha, ese iyo mba nari Imana, yemwe irema inka n'abantu, mirire ya Semuyonga yohozeho tukaramba. Ega nyakurama nyakuramba, amabere yazo yakuze nk'ibisomasoma, n'aya mahembe ndabira umengo n'imigano za nyakurama za nyakugwira. Yo aho mubona mfise ivyanje bikangora, yemwe. Jewe mvise ivyanje bikanzimbabayo, nahamagaye bitamo bizima bingwa mu kanwa, nti ntaco, ni ivyanje bisa kandi ni ivyiza bisa. Nja nzinduka kuvutira bitamonyerera mu ntemba ya Mugamba, ngeze mu nzu ngarutse nsanga umugore avyaye ubuzokwitwa muganga. Mwumve baco bumwe, ivyanje birangoye. Yo. Ndankuwanka inkabayo, ndankuwanka inkayemwe. Erega abansi b'inka biriwe baravuganira mu rufuri, abansi b'inka biriwe baravuganira mu kigunda, abakunzi bazo tubonanira ku nama. Ntimurabesheje, mu gatondo zizohunja ishamba, twambare twigire twizindukire umutwenzi wa mbere. Hambe we yo, uje imbere y'inka mwandangamwe, je imbere y'inka mwungere waburanze nkaburagira, cutsa wimemariza, umwaka urakujanye, ndabira uwundi uratangaye. Yo yo, ariko naraye ndose neza abasha aho mubona je naraye ndose neza nka mbere. Narose mbona bitamitambana n'umutavu mu ntangaro, nkabona bigenigera ipfupfu n'imvizi mu mutwenzi wa mbere, nkibona ntengatiye inkoni n'inkuye, umugore akungira ibisabo yegamiye uruhimbi, ibyansi ntibihugange, nkabona amashasha ashishitira amashuri, igicugu giciriye inzira umutwenzi. Nikanguye numvise umuvumero wa bizima bitazimira imvizi, ngo mvyuke nsangiriye ivyaje. Naraye ndose neza yemwe, ni mu nkezi Imana irangabiye nka mbere, rwoga amareba ya ndembera ikajabuka. Yo mukondo ukubura inama, ndakumva nkamara kabiri. Mano y'inka, mwiriwe neza mwabashitsi, mabano y'inka, mwiriwe neza mwabashitsi, mabano y'inka, amazina y'inka ndazi ko muyazi, mugabo naha basangwa barayazi yatega abiri. Mabano y'inka, amazina y'inka noyabayagira mu Kirundi no mu Kinyarwanda, mu Gifaransa, mbona biza ari benshi bumpinyuza. Mabano y'inka, amazina yazo murazi ni menshi, arenga 14, nkamenya umunani uranshimirayo. Mabano y'inka, amazina yazo hariho mwaka yo kwakira indara iwacu i Burundi ukaramuka. Mabano y'inka, hariho jambo riyagirwa intore, hakaba birenze izirenze urwamo harya mu mataha woyimenya. Mabano y'inka, hariho bwiriro bwiriza abana, hakaba nabuki buganwa iwacu butari ntundwe wo busoma. Mabano y'inka, hariho kemo, hakaba na jambo riyagirwa intore, hakaba bishi birashika ibikingi bikishika, ndazi woyimenya. Muga mfise amatungo akangora, mfise umugore agashaka igitenge, nkagira umwana agashaka amakuyano, nkagira imfizi igakurikira izindi, nkagira imvyeyi igashaka icuhiro, nanje ngashaka kugumanywa ivyeri vy'iminsi yose n'aya matarika acitwa rove. Ntimwabashitsi, mabano y'inka, hinge mbayagira ibyago nabonye, nyumviriza. Mabano y'inka, jewe nabonye data arashaje, ndamubaza nti: "Mabano y'inka, nti mbega muvyeyi, heraba urashaje, ugorobetse urwaye, ukazinduka urwaye, aho umunsi washengeye nzobaza nde?" Mabano y'inka, umuvyeyi wiwanje akaba akiremesha, aca ambarira ati: "Erega kibono, ntusarare ngo usabe. Yego ndashaje, ariko ninashengera ufise umuryango, ukagira abakuru bawe bazokurera." Mabano y'inka, bakunda inka rero, jewe ndababonye nca ndarema mu nda, ngira mpindure gamme ntega abiri. Baba noyi inka zaragishutse zishika ku ruzi rwuzura rudatwara. Nawe mushikanje ari umwana mutoya, acambaza ati: "Mbega Kinyange, uri musazanje ukaba mukuru rwanje, kundusha imyaka ukandusha ubwenge, tubigire ntembarirasha?" Mabano y'inka, nsubira inyuma rero, je ndabayagira yo mwumva nabonye zaragishutse kubera uruzuba, kubera amasuna hatera karanda mu mararo yanje. Buca gatoyi y'amazi irahwera, yabuka irapfusha, yambanda irarenga. Nti: "Mbega ibi vyago bibaye ivyo kwande? Jewe aya matungo aranyobeye." Mabano y'inka, bwiriro bw'inka zaragishutse zishika kw'irembo, ndazitega ingwiza, ncanira umwokoro. Jeyi yamvyaye aca nyaruka n'injishi, mama yampetse aca nyaruka n'ivyansi n'ivyakirizo. Mabano y'inka, bakunda inka, mbega mwaroye heha hirya no hino, ko mvuga ntimwumve, nkabura amashi yanyu, nkabura amajwi yanyu, mwanyise nde? Mabano y'inka, ubu rero ndavyumva, nta ndarema mu nda, ndahinduye gamme, nyumviriza. Mabano y'inka zaragishutse zishika kw'irembo, ndazitega ingwiza, ncanira umwokoro. Jeyi yamvyaye aca nyaruka n'injishi, mama yampetse aca nyaruka n'ivyansi n'ivyakirizo. Mabano y'inka, narazikunda mw'Abanyarwanda. Mabano y'inka, narazikunda, sinobideha. Mabano y'inka, amazina yazo murumva ni menshi, arenga 14, aho mvuze umunani gusa ndageruye. Nshuti yo ngaho havunya uvunyakire, sinsarare ngo nsabe tuzisangiye. Mu Kirundi bavuga ngo umwana w'isemarira intore mu ntoki. Hariho akantu nahora nitangiza imbere, nti murazi inyota y'umwungere. Ubu rero sindabivuga. Ndabashimiye cyane, bakunzi b'inkama. Amahoro iwanyu, amahoro iwacu n'iwanyu, amahoro asubire kwera mu gihugu nk'uko byamye na mbere hose, ntibimere ko n'ubu mu myaka yose simwambaye inkama. Abona amahoro, amahoro asubire kwera iwacu n'iwanyu. Ni mugambo uzira umugayo, sinigeze ndota gutinya hakoraniye izindi ndanga. Icyo narahiye nkarengwa no kurengana aho babiri canke abarenga bakoraniye ku ijambo nk'iri sogokuru na sogokuruza badusigaranye, ryaduhawe na ngoma ya Saceka. Ndaje ndikibagarira ca rubangisha, ntabanga urushubiji, nabagariye nkiri muto, nkura nkunda hakoraniye nkamwe, ndabikundisha abo tungana n'abanguriye, barankundira, barankurikira, barabihurumbira. Ari nacyo gituma mubona iyo muta mwaje muva mukagera mwese, mwaje mu majambo aryohera ugutwi, ngo twibukanye iryo sogokuru na sogokuruza bahawe ngo na ngoma ya Kasacega, bagasiga batubwiye bati: "Murarihanahana mu mihana iwanyu, niryo rituma Uburundi bucitwa Uburundi." Abari ngaha namwe ndababona, umutima ukaja mu kibanza, kuko nzi ko mutigira mugenza umugongo ahavugirwa nk'iryo sogokuru na sogokuruza badusigaranye. Simwe numvise ko mwubaha yaba nk'iryo ryangoma ya Sacega, mukirirwa ntibwira, mukarara ntibuca. Ababera ntahe n'abagana ntahe bakabafatiraho akarorero, kuko bamye babita basangira ngingo. Musangira impuzu ngo itabuke, mukayisangira ipfundo riheze, mugasangira kumvikana kwamye kuranga abo hambere. Icyo nicyo numvise umutima usubira mu kibanza, kuko ndazi ko n'uwohesha mutohengeshanya kumusubiza mu ruhongore rw'abasangira nzira. Numvise ahayagira abarenga babiri, niko bariko bayaga bahuza, turi nico duhurirako. None naje ndi gitwe gitweze intore, ngenda bivugire ngaha, nsamirane mu gihugu cose. N'umunsi noshika aho bumva ko nzi ico Kirundi ca sogokuru na sogokuruza, abazobiga ngo baze baneganege, bambare imbega, bandare batarwaye, nk'uko niko ndabigira uyu munsi mu majambo aryohera ugutwi agashikira umutima. Twibuke nyine sogokuru na sogokuruza badusigaranye. Muhava mwumva mugabo ndiko ndagerekeranya amajambo, mugire ngo ni ibirogano canke n'ivyomekerano. Ihi bambewe n'abihawe n'abo hambere, kandi bavugira mu migani, bavuze bati: "Umugani ntuwucuwukoze ucuwuzi." None uyu munsi ko mwemeye kuwuza, ari jewe muri kano kanya munkundire mwerure bakeyi. Ntawe kabuza gusenya, ntawe kabuza gutaha. Ngerura makeyi, mpamagarukiriza hafi n'ahatariho byategerezwa kugarukira. Narigeze kurenganaho umushinga ntahe wa kera yariko aracira umugani abagana ntahe hagati na hagati mu kaga k'amagumi igihugu caciyemo. Ndashika ndamubaza ntimuta asisabwe kibondo, mbega wambariye ku mushinga ntahacishaho ukuri kuri mu byoroshe no mu bigumye, niko bambariye ko ijambo ritamirwa intama. Ni wowe muri aya magume w'amaze iki? Ati: "Ikibondo umuvyeyi." Ati: "Nararenganyeho imisoro yariko irasahura isambura, ndashikana bacira umugani wa ngoma ya Sacega, ndababarira ntimwisamburire ko nk'impene, kuko umusurusuru wo gusanasana igihugu wamusanga mwasangavye bigasabikanywa n'abasigaye." Ati: "Rero baciye basigaho." Ati: "Naraciye aho bari batangagiye batangure kutugwangondagonde mu kuvuga ijambo bakabanza kubaraba izina ryabo baribarira, ndashikana bacira umugani muracira abandi, na cane cane ujanye n'iryo ngoma ya Sacega yasigaranye sogokuru na sogokuruza." Ati: "Sanga koko bamwe batari bamuzi, abandi kwari ukugororeramo ntivyari bigoye." Ati: "Reka baciye basigaho inubu kandi baracabishimira." None weho wewe nyene mbwira, naho ukuvuga atari ukuvura, ntuzi neza wumvise ko ijambo ritamirwa intama, ko wumvise ko umushinga ntahacishaho ukuri kuri mu byoroshe no mu bigumye, aho nakubwiye wiyumvisemo, wabonye ko ataho wasanze batatu gataramuka kuko utimye bamwe muri bo canke wihutiye urwagwa ruhiye, wabonye ko ataho wasanze ishengero rya kinju gakinjura bakoraniye ku ijambo rya gishinga ntahe. Nkurikiraniriza ibi bikurikira, ukurikiranije ingene birutana: 100, ijunja n'ijambo. Iwawe birutana gute tudahendanye? Abasahura n'abasangura iyo babonye bahanura iki? Yego, mbarira. Ayo majambo naho yitabana, aho bakiyitiranya intahe yaratiriganya, aho bigishoboka, naho mwashitse hakiri kare mukahashinga icuma c'umugumya, murarigumya se mwampaye inka. Mumurikire nikurikiranira aka karanga narangiwe n'abo hambere. Rega n'ubu n'ubuhizi, kandi intahe idashimikiye ku karanga n'ibico bya sogokuru, iyo uhengekeye niyo yohemukira, iyo ujanye niyo yonana akajanwa na mucece. Rero narigeze kuzinduka mara urubanza ntanzitara urugamba, ndamara umwaga umwampimagwa akayabago n'intambara uniha bwanse ritanihita mu nkango manya imidogo idasiga icuga cino poli cumwa simba umukuba vyagira umunyika niyo hafi y'izina muzumva n'abandi bikugura amavugovugo mavarugamba. Nari ntore mu bandi, nkavuga narekuye, nkaturira mu mitana, nkarekurira mu mikangara, abatinya bakarindira, ngataha ngorore yake bikayiteka biryamana inkweyo bikavyukana inkoni. Inka narengukanye mu muhoro igahura n'ikigabo kirekire cane kiterekwa ko ibituriko turayaga uyu munsi, ngagikubita umutari w'ihembe mu mutwe. Nyina ngo mutere ntiyandimira, umwana ngo murase ntiyasigariza, se ngo mutere ntiyaterama, umugore ngo mutere ntiyarakirara hano arakarara iyo bwije ageze. Urumva arekuwe nabi iwe ntibe nayishwe n'amata, nta wundi mwerera ndayirekere murasamarira amenyo ku mabuye amara imbuga yavura umwana na nyina basubizanya ku mwikomo. Ariko ndabivuga nishobowa mpura n'ikindi kigabo kirekire kitari kizaho urugamba mpejeje kugwana rugera kimbazaho uruzi njabutse rugera n'umuremure nkawe rwari kumugera mu ndo, mugufi nkanje rukamujana, mugabo jeho ndaruciye mu muhongo rucitse umuhora, ndarujabutse nishongora abansi bamparara batari mu mbamvu.